Stressi Kruuse oleks väljakul. Stressi Kruuses väljakul. Slalom. hästi mängige, poisid. Pane kätte. Pressi ja keha! Edasi. Edasi.
mitte millegi ei lõpeb niisugune sport on kõige täidas. Aitamme! Raul! Telefoja! Daniel! Jättä Rasmusselle! Aivan Timo Seijalaulu! Daniel rauhoita! Mihin synnäkö sinne? Korvin Seijalaulu! Nyt peli ja tarkasti! Käveltiin alaspäin, kukaan ei tehnyt mitään. Tarkkana ja Oiras tulee! Oiras! Kuusi tarkkana! Hei pojat, olette yhdessä soukussa, nyt levittäytykää! Koko työ hyvä! No niin, nyt pojat rauhakaa! Portti! Ei saa sitä. Keskustalassa heti! Liikettä! Aivan sillä voi saapua! Aivan 68 palaa selän takana! Niin kiinnikin sinne. Tuo Troon kukkus alla, kun ise ei ole menettämään. Mis alla kukkus see kiluus. Oligi mingi tähe. Ma tean, mida seal oli niimoodi, et läbi ei ole ja mõtlesin, et väga tugev, et mulenatele ma võtsin teada, mis juhtus. Oligi isegi nõus, et ära remondi, aga üldse, mis juhtus. Suluseisus olete. Ei, mul on see veel, vigu on rohkem, aga ma täna esimest päeva kuradi katsetanud. See turvakaamera kaasab juhtu. Arvuti mingi.
no läks lõpuks. Võita, miks sa ei suutnud? Ma ei saa! Kas teil on ilma, noh? Viska! Jumal küll ära! Keerame seda siis nagu ka. Arten, kuuse! Eevi, mine mee vastu! Efekti nagu õhku.